But we'll press little bit on your lower back. 这一次我们压其中的一些人，在大概说的时候啊，别这样放松。You can try the same. In 3. 我们一样的跟刚才做一样的动作的话，我们可以压 Just like this. 这样子是不是有点气短的感觉？Release. You feel comfortable if somebody presses you? 有人压的时候有舒服的感觉。有 Yes. So like that you can use simple one technique can be done in many ways. 就是这几个刚才要的那个俯上俯下，还有这个动作可以帮助到很多方面，胃痛啊、肩痛啊，睡眠也可以帮助到。 And sometimes patients will come to me saying that a very severe pain. What kind of yoga you are going to teach me? 就是有些病人来的时候就会说啊，我这个疼痛得很，能不能给我加个什么办法包治百病啊？就是就会。And just make them sit there, sit on the chair. And make them sit on the 就 chair. 坐在椅子上啊。 Same technique I use on the chair. 就说同样的也可以用椅子来做这些。看老师做嘛。 Same. And make them either hug one of the leg. 就是把这个抱住自己的膝盖。 And same. Press at the back and I'll make them do. Not do. 他这个，你看看试一下，就是你抱着自己的膝盖也是一样的，跟刚才那样子发声，这样发声。 So raise your hands up. 把手提起来，抱下去一定要完全的抱住，要完全的抱住，像抱自己的孩子一样抱住。 Now, if she is having right sided pain, I'll use this. 如果他的发声，他的右边这边痛，他就压右边，如果左边痛就压左边。 不会继续下去。Raise it up. 好，放一下。 Look on the other side. 放下。 Feel comfortable. 这个感觉舒不舒服？舒服。差不多。抱住自己膝盖。你的肩是不是这个时候也可以往下？ What do you feel? 感觉怎么样？ Same, I'll be making them do this same 10 times, 20 times till they feel okay, I'm good. 他如果说来的时候，他就让他这样子做10次，这样做10次。 So it is not how many number of items, it's not how many number of asanas you do, but it's how one single exercise you can use to release the pain. 老师也放大招了哈，就是说你不管练多少姿势，人用1、2个姿势大家可以终身受用的。然后就是说，最好是把这些动作尽量记住，记住。Our idea is not how beautiful, how advanced asana he does. We don't want that. I don't want, especially for my patients. 就是我们的老师说的话，那个动作不一定很优美的就对你有用，对吧？有些网上呢就是那些动作感觉很高端，但是也许对你来说没有用处。So he or she can do asanas because they are fit.
有的人就是做那些很复杂的动作，是因为他们很厉害，对吧？他们很强大。But patients will say, oh, this much asanas I cannot do. My pain will increase. I will not do this. 对，就是很多病人就是说，哎，这些动作我不可能去做，对吧？那么我们就学一些实用的、实在的。So why I am talking this? To build the confidence, I use simplest exercises to make them great relief. 哎，我们老师就是说，增加大家的自信的话，就是说，哎，我简单的事也可以帮助到我自己这种感觉到。So even if you get a question mark that why this doctor teaches so slow, so much, doctor is himself having belly and all that. So it is a technique where we learn for many years in a personal experience with the patients that I am teaching. 哎，就是我们老师是刚才说了一段话，总结一下，就是说哈，哎，有些人就是觉得他们老师教的东西好像很慢啊，好像就是没有什么激情的感觉。但是我们老师就是说，这些动作呢是经过长期的研究，然后呢教给大家的话，一定要认真去学啊。We'll do talking less, doing more. Next, you lie down here. 好，我们再来。Next is lying down like a spider. 下一个是我们这个躺下就像一只蜘蛛一样 ，spider 蜘蛛。Lie down on the like this. 反躺，把我们的手 Raise your both legs up. If patient is not able to do, I will raise their legs up. 如果自己不能提起来，我们就会帮助到。Here I will make them little bend more. 哎，他会稍微的压一点点，手也起来，抓住。 And I'll make him mix. 啊，你自己。 It's like as if a spider hanging to the. 哎，大家见过蜘蛛就是这样子挂在树上 Okay, like this. 这样子挂在树上。 This posture is like. 这个姿势在家里面床上玩的话，就会非常。对，也是对背部。对。One exercise is simply holding like this for a few seconds and releasing. 其实这个动作就是大家在家没事了就抓几秒钟，对，抓几秒钟。也是对背部好。对。缓解背部的。对。抓不到。Can't hold it. Difficult means bend the knee. 哎，如果不行就抓膝 Bend 盖 the knee. 哎，抓膝盖，哎，对。Bend the knee and hold your hands. No problem. That's what I mean. So this is a beautiful posture. No problem. Bend the knee and hold. 哎，这个我们老师说这个姿势还是很漂亮的，其实。Hold it tight. 抓紧。就是如果说别人给你再这样子一下，叫你就会死。 Go for your lower back. 你的就是背部应该会有这种按摩的感觉。直接抓还要长了。 Not so hard. Not so hard. 哎，不用，就是说很大动作。 Not like this. No, slowly. See, when I stretch them towards this side of muscles are working. 哎，对，就是我们有别人帮助的话，就是说你就像在做按摩一样，像在做按摩一样。 This sides of muscles are working. And 自己摇吗？自己摇的话不怎么，就是别人帮助你，别人帮助需要一会儿自己不摇嘛？摇自己摇你自己就倒了。不稳，摇起。可以相互的摇一下，相互的摇一下。这个就是可以相互的，对，相互的。 see, if somebody is very comfortable, I can do this little fast also, no problem. 哎，如果说感觉很舒服，那就可以快一点。So it looks funny. 这样看起来好像很好玩。 We are massaging the entire back to the floor. 哎，就是用的帮助我们背部做按摩一样。 One more variation in this. 哎。 Hold. 好，另外一个姿势的话，我们就是双手的样子。 You pull it to towards. 哎，你往那边。 Try to maintain the posture. 尽量的保持这个动作，没关系。 Press my hands. Come to the stage. 你尽量试着往这边去搬。我这样去滚，一般。他的右边的时候，让你感受这边的那个拉扯。一样的，你想办法。他在拉扯嘛？他在拉扯嘛？我只是背嘎。Towards left is easy. 对，这样子不一样。 这
小朋友一样都是可以不懂其他的。这个动作肯定很多啊。对，in that effort, those muscles are in that effort. 其实如果这样子打的话，就是可以得到更多的这个。左边到这边还是这边？右侧腰、左侧腰部还是这两边练都有难度。Why she, you know, her back this side and still feel pain. Last day we'll do gentle massage. 最后的一天，他给你做点按摩吧，干脆。If pain is there, I advise him rest. Not usually if there is a pain, I advise them little more rest. 其实我们老师更多的时候建议啊，就是这边如果痛的话，也不要太多去转啊、扭啊。其实更多的我们老师昨天介绍的一个办法就是说休息，休息它是最好的。然后呢，比如说你觉得，比如说有些时候你这个地方的痛，背痛，最好的办法就是休息它，而不是说你要去做什么其他的动作。但是呢，轻柔的那种完全是可以做的，轻柔的那种。Want to practice? You go for next. 还有些可以买肩带。其实这种长期的积累的话，我们老师建议就是买个肩带，比如说你在看电视啊，你买个肩带，好吧，固定住。我们昨天老师就介绍了一个，就是休息、肩带，然后加一个按摩，这4个方法去。对。背带，这个腰带。特别是就是说，大家洗菜呀、看电视啊，经常就是这样子。对，你买个腰带，它就。Here our muscles are one side is normal, one side is stiff. 就是说你那边的肌肉比平常这边的要紧得多。I'll release it. 他待会儿帮你跟动作来。Any questions you have? 大家有没有想问题？这个地方痛。我再痛。这个都是痛人骨。你自己我的肩膀。You go for next same exercise. Hold your hands like this. 好，我们学过这个动作的。还没学过。学个。Elbow straight. 啊。From here, elbow 把 straight. 手一定要拉直。From here, we are going to do this elbow straight. 拉直。We'll do 10 times. 做10次。 1, 慢慢的一定要慢。它动作都是。对。3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Stop. Hold like this. 好，保持住这个动作。Hold the same way. 保持。Try to adjust yourself properly like this. You are adjust your shoulders properly, not hunching back, not straight. Just straight as much as possible. 自己一定要尽量站直，不要这样弯了。Maintain that same posture. 好，老师可以给你拉，待会儿。Comfortable? 这种就是束缚。 Who are having pain? 痛的话就是说，就是你这样拉的话，你不要，就是我们老师一般都是建议，如果痛的话，你就动作小一点点，所以保持一点点小的动就行了，不要很沉痛那种感觉。这个是循序渐进的。当然痛肯定是没办法，本身就痛，还比如说有些人对吧，就是说轻轻的，如果说实在痛的话就放松一点。Release. 放松。 Who are having more pain? 就是疼痛感谁最严重？这边，outside. I'll do. 这边。 Only this side. I'll do 3 exercise combinations for her. 来嘛，这边。 She start playing these days. She starts her playing these days. With exercise. 是锻炼痛了吗？是不是？ You work too much? 你最近的工作情况是不是有点增加？No.
这是 muscle spasm， 就是你的肌肉有点紧。本身是这样子嘛，老师都说呢，大家在锻炼过程当中啊，我还是接我做这个做的是就这边的痛，可能是没有，我是。哦，有点在你是这上面，我对一个上面那个。这个地方这个地方就起下的感觉。啊，这是起来，这个有点，但是我就这个边是紧。就是你这肌肉，是不是背部的起啊？是这个起啊。就是说这个肩膀应该是。这个动作啊，这个肩膀来放。这就是说运动的一个手机，但是这个不用害怕，这个按摩力很大，很快就放松下来，很简单的。我就这个就其实我都会啊，我真的会啊。This side, press, and this side. You are okay. Yours is all right, but it's 你还好，我看了我这个肩其实这边肩膀好一点。舒不舒服？你要问他。待会儿我们if I say it, I have to spend too much time. 如果一个一个看的话，时间可能太多了。每个人按摩也有按摩是啥的呀？ In my free time, you can come. 啊，他就是平常间无聊的时候，不一样，我经常会上午啊，上午啊，上午去哪找你？上午到哪里找你？星期一的。那就这样说嘛，这样说嘛。对，他就交流，他就跟我讲。我们现在是他一年你不要上午他1块100块才一个，啊，就是我们交流的。这个拿鱼，这你在电脑上打出来的，马上你这个你这种当时是这个几乎的，因为他就是说，你们的这个都是运动类型的话，酸痛的，这都是酸痛，都是酸痛。You want to take a break? No, we want to continue. We want to continue. 这个姿势啊，就是就这个姿势，对。昨天就叫上下左右转圈。